Test, one, two. Lewōj juon iọkwe eo ekanooj in meḷan tata ilo jibboñōn in rainin. Jenaaj jiṃor ippān doon im lelōñḷọk juon kaṃṃoolol, kautiej eḷaptata ñan Jemādwōj Ilañ, Anij Ḷapḷap ekajoor bōtata kōn rainin im kōn aorōk eo an rainin. Jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im naaj pojak in jino program in ad ilo ālikin raelepen rainin, jibboñōn ilo rainin, joḷọk bōd. Im ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk, jenaaj kōṃṃane wōt jidik naan in kile ko ñan 23 ilo kien in ad me rej ejaake in pedped in jemān in kab kien in jaar ejaake ilo 1979. 23 an executive branch eo, president im cabinet eo. Nitijeḷā eo, raan kōṃṃan kien eo, speaker, vice speaker, im aolepen ro 33 an Nitijeḷā eo. Kab raan kōṃṃan jikin ekajet eo, im ej balance e aolepen kien kein jilu, ak ra kein jilu, judiciary eo, ro member in judge ro ad. Juon kile jenolọk ñan ṃweo iṃōn irooj chairman eo kab irooj ro reḷap ilo ṃweo iṃōn irooj im ej barāinwōt pād iuṃwin jemān eo an aelōñ kein. Kile member in diplomatic corps rein rej pād ippād ilo jibboñōn rainin. Kaṃṃoolol er kōn aer kobatok ippād ilo jibboñōn rainin. Jeban bōk eḷap iien ak inaaj wōnṃaanḷọk wōt im kūrtok ri-jikuuḷ ro nejid jān Majuro Baptist Christian Academy, ñe kwōmaroñ jouj im jutak im wōnṃaantak im naaj tōl kōj ilo national anthem eo me ej wūn jān aelōñ kein. National anthem eo an Marshall Islands, eo me ej barāinwōt ekkōn in the late Irooj ḷapḷap kab president in ad, eo me ej the father of our nation. Okay. Jemaroñ ke jouj im jutak. Please rise for the national anthem. Im ālikin wōt inaaj kūrtok rikaki eo jemed, Reverend Tim Maya, bwe en kab naaj jouj im wōnṃaanḷọk wōt im kōpeḷḷọk iien in kōn jar im lelōñḷọk im kotak rainin ñan Jemādwōj Ilañ, Anij ekajoor bōtata. Majuro Baptist Christian Academy kōn national anthem eo ad ilo aelōñ kein. Ilo iien kōj jutak wōt, jej kajjitōk ippān Reverend Team Ṃwea bwe en jouj im wōnṃaantak im kōpeḷḷọk iien in kōn jar. Ṃool MC. Jouj naaj jillọk ippān doon im inaaj tōl kōj ilo jar. Jouj jar kiiō. Juon in raan eḷap ñan aelōñ kein am, O Anij. Eḷap unin bwe kōmin kwaḷọk am kaṃṃoolol eok kōn rainin. Juon raan eo eṃōj kōnono bwe kōmin kobatok ippān doon ilo ḷap eo an rainin. Āinwōt ilo kobatok in am wōj ippān doon ilo jibboñōn in. Ijoke ṃokta jān am wōnṃaanḷọk ñan kōpeḷḷọk program in am ilo awa in, O Anij, kōm kōṇaan reilikḷọk im kaṃṃoolol eok kōn awa ko remootḷọk me kōm ar kiki āinwōt jet ri-jajeḷọkjeṇ. Kaṃṃoolol eok kōnke eṃōj aṃ karijḷọk kōm lowaan rainin. Kōm ḷak rijḷọk eṃṃan am mour. Eḷaptata eṃōj aṃ kōtḷọk ṃōḷawi jān lañ eo ej kaalikkar ñan kōm ke rainin ej juon raan eo eḷap im aorōk ñan laḷ jidik in am. Āinwōt ilo kobatok ñan keememej im kaṃṃoolol eok. Am eḷap ilo am kobatok ippān doon rainin ñan kaṃṃoolol eok kōn wāween ko reḷḷap im ear kōṃṃani ñan aelōñ kein am. In, O Anij, ṃokta jān am wōnṃaanḷọk ñan am jino program in am ilo iien in, eḷaptata ilo am naaj pojak in roñjake naan ko raorōk im rej an iien in, O Anij. Ekwe kōmij kajjitōk ippaṃ bwe kwōn jouj im kōjeraaṃṃan iien in im kōjeraaṃṃan naan ko kōm naaj roñjaki im barāinwōt kōjeraaṃṃan late Irooj ḷapḷap im President in me kōmij ilo rainin. Aolep men otemjej, O Anij, kōm kōṇaan aje wōj iien in ilo kōjeraaṃṃan eo aṃ. Innām āindein kōmij jar ilo etan Kraist, koṃṃool wōt. Amen. Jouj im jijet, please be seated. Ṃōttan kein ad, jejeḷā ke ej jeraaṃṃan ḷapḷap, ej blessing jān ijo ilañ. Naan eo kein kajuon ilo ālikin raelepen rainin, ak jibboñōn in enaaj itok jān The Honorable Minister Branson S. Wase, Minister eo ad ilo Finance, Banking, im kab Postal Services, im enaaj bōktok naan eo ilo etan President eo, kien eo, im kab aolep armej in Ṃajeḷ ilo jibboñōn rainin. Jouj im leḷọk juon karuwainene ñan The Honorable Minister Branson S. Wase, enaaj bōktok naan eo an kien eo kab armej in Ṃajeḷ ilo etan President eo, Cabinet eo. Mister Wase. Koṃṃool wōt Antari. Im ṃoktata inaaj kwaḷọk ad wōj jiṃor naan in kautiej kab kaṃṃoolol Anij kōn aolepen blessing kein im jeraaṃṃan kein im eṃṃan kein an ñan kōj armej, eḷaptata armej in Ṃajeḷ. Kobaḷọk wōt ilo naan in kautiej ko ñan ṃanit eo ad, aolepen irooj rein ad ijin. Lerooj eo ad wōj aelōñ in im irooj ro ṃōttan. Irooj ro jet im rej pād ijoko jikier ilo peḷaakin Ṃajeḷ in. Kab council eo ak iṃweo-iṃōn irooj, āinwōt ad meḷeḷe ke jet iaan kar kakkobaba ko ilo jemān ko, ñan jemān in ad ej ukōt etan iṃweo-iṃōn irooj jān Council of Irooj ñan House of Irooj, iṃweo-iṃōn irooj. Im men in ear tōmak ear kōṃṃan ilo kankaan eo kein karuo. Kautiej aolepen rein raar kobatok ñan ad wōj kaiboojoj rainin. His Excellency President David Kabua ak First Lady. Aolepen member rein an cabinet, im Nitijeḷā Ejimur, Speaker eo kab Vice Speaker eo. Im aolep rein rej jeban aolep area ko wōj im ra ko wōj an government, kautiej rein jān private sector eo, kab aolepen distinguished guest rein ad rekobatok ijin. I wish to acknowledge the presence of our ambassadors from the United States, from Australia, from Taiwan, from Japan, and all of our distinguished guests. Welcome. Kab iọkwe aolep judge rein, Judge Ingram, Chief Justice Ingram, kab aolepen judge rein ṃōttan ilo court eo ad. Kab aolepen rein me rej ad distinguished guests im honored guests ilo jibboñōn rainin. Rainin eṃōj an kar Nitijeḷā likūt ilo kakien ko an bwe ej juon raan in adwōj keememej president ro ad. Im Nitijeḷā ear kōṃṃan bwe rainin an ilo ad keememej im kautiej president eo ad, en itok ilo raan in ḷotak eo an late Irooj Ḷapḷap im President Amata Kabua eo me ej ad framer ñan jemān in, eo structure laḷ in ilo jekjekin im nemāmein rainin. Kab eo ekar maroñ in aik jemān eṇ, influential ilo aik jemān eṇ, bwe en structure im ṃadel pedped ioon jilu men ko eḷap an tōmak ie: Anij, ṃanit, kab kien anemkwōj. Eḷaññe kōjeañ naaj lale preamble ṇe, ej kaalikkar ke laḷ in ej tōmak ilo Anij. Ilo Bill of Rights ṇe, eṃōj an kōjenolọk juon eoon eo bwe en wōr freedom of religion. Ilo flag ṇe an Ṃajeḷ, ñe jenaaj lale jekjekin aolepen ko kaṇe, ko kaṇe reitoḷọk rej kaalikkar ad tōmak ilo ṃanit in Christian. Bwe ko kaṇe me reitok ej āinwōt jekjekin debwāāl. Ke ilo an tōmak ilo ṃanit in Christian, ekar form e organization an kabuñ kaṇe wōj, Council of Churches. Im ear tōmak ke ilo an Nitijeḷā kōṃṃani jerbal ko an, Nitijeḷā eo aikuj in kōṃṃane im hire juon an Reverend. Im rainin Reverend Banuk ṇe ej chaplain eo an Nitijeḷā. Im eñṇe kaṃṃoolol Reverend Tiṃṃea eo ear itok ilo etan chaplain eo ñan an kōjeraaṃṃan rainin. Im ej tōmak eo an president eo in bwe aolepen ṃokta jān jerbal ko an Nitijeḷā ej aikuj wōr jar. Im ej juon practice eo ej waḷọk rainin kōn advice im kab kōḷmānḷọkjeṇ ko an. Ej tōmak ilo ṃanit āinwōt ami eañ meḷeḷe ke ear kōṃṃane bwe ñan kaorōk im bwe en jab idabōtok aolepen kakien ko an Nitijeḷā, ear eiki pedped in structure in government in bwe en wōr juon iṃōn irooj bwe en maroñ in review aolepen kakien ko an Nitijeḷā im report tok ñan Nitijeḷā eo. Eḷaññe ewōr idabōtok bwe Nitijeḷā eo en bar kōṃṃan reconsideration ṃokta jān an wōnṃaanḷọk wōt im pass e juon kakien. Juon eo me mekarta ijaje ebar wōr ke en kar koṇ ilo kajjioñ in ain Rālik kab Ratak ilo aiki jemān ṇe. Jouj meḷeḷe ke ṃanit kein ad, irooj ro ad ilo juon tōre rekar serve āinwōt juon executive branch, raar bar āinwōt serve āinwōt juon legislative branch ilo aer kōṃṃan kakien ñan armej ro aer. Im raar bar serve āinwōt juon court, ekajete armej ro aer. Ear maroñ in kakobaiktok irooj ro ṃōttan bwe ren maroñ in jerbal ippāer, bwe ren maroñ in sacrifice maroñ kein aer. Bwe en itok men eo ej tōmak e ilōñtata. Im ña ij tōmak im naan in ej pād wōt ippa ñan rainin. Kōmro jijet juon iien im ej ba, Ḷōmen, juon laḷ eo ej erom juon sovereign nation, ej aikuj wōr anemkwōj ippān. Ej aikuj wōr anemkwōj ippān bwe ñe ejjeḷọk anemkwōj, ekwe ejjeḷọk eṃōṇōṇō ilo kakiene kōj make. Ejjeḷọk maroñ in kōṃṃane jibadbad im kōttōpar ko aer ilo development. Ejjeḷọk wāween ko me jemaroñ in jerbal ippān armej ro eḷaññe ejjeḷọk jiṃwe im anemkwōj. Ear ḷōmṇak kien ṇe ilo structure ṇe me jej mour ie rainin. Kōṃṃani bwe ministry ko raorōk ren dilepen government in ad. Aorōk eo an health services. Aorōk eo an jeḷāḷọkjeṇ. Aorōk eo an jikin ekajet eo ñan ekajete jiṃwe im maroñ im kōjparok jiṃwe ko an armej. Aorōk eo an transportation. Āinwōt ear ba aelōñ kein eḷap aer scatter. Geographical situation eo ebwe an apañ ñan kōṃṃan service ñan armej. Im ear lo ke TNC ej bread and butter ñan economic development an aelōñ kein. Im connectivity eo ṇe ñan armej im service outer island ej ilo transportation kab communication. Ear lo aorōk an communication, āinwōt ear ba ke naan kein, communication ej juon men eo eaorōk im laḷ in ejjab aikuj in aje. Ej aikuj in dāpiji ippān en bwe en maroñ in regulate jabdewōt kain fee, ak en maroñ in pukot jet system ko me enaaj eṃṃan an armej kōjerbali. Ilo tōre kein, jekjek kōjerbal eo telephone rainin outer island. Fuel eo ñan kōttōr development ko an government in ej private sector eo. Im ilo compact eo jinoin, ekar likūt im negotiate bwe en wōr juon ṃani eo rej ba Economic Development Fund, ak EDF. Im jān ṃani in ekar lo ke eaorōk opportunity bwe kien in en kōṃṃan joint venture ippān laḷ eo ṃōtta United States. Eñeo ear maroñ in kōṃṃan personnel ko ad. Ear maroñ in kōṃṃan longliner ko ad. Ear maroñ in kōṃṃan airline eo ad. Kālọk ñan Guam, kālọk ñan Hawaii, im kālọk ñan Haneda. Ñan bōkḷọk product ak ek ko jej wiakaki ñan outer island. Ekar tōmak, āinwōt aō ba ear tōmak ilo communication. Ilo compact eo jinoin ear wōr juon ṃani im ekijoñ itok ñan jipañ NTA im jipañ radio station ad ñan kōṃanṃanḷọk communication bwe en kūrṃool connectivity eo tōmak e ñan provide service eṃṃanḷọk ñan armej in outer island. Ña ij tōmak ñe kōjeañ lukkuun riiti preamble ṇe ilo article 2 ñe ej ṃōk keememejḷọk, ña ij ṃōk Bill of Rights kaṇe ilo an tōmak ilo kien anemkwōj im jiṃwe im maroñ an armej. Eḷap an ḷap Bill of Rights kaṇe adeañ compare ñan jet iaan Bill of Rights ko ipeḷaakin laḷ in. Im tōmak eo an in bwe ej aikuj wōr anemkwōj im armej raikuj protected iuṃwin Bill of Rights eo ad. Eṃṃan ad roñjake aolepen highlight ko im rej diwōjtok ilo radio station ad. Im iban bar āliji bwe ilo kar Kōnnaan ko aō ilo trip eo ḷọk juon, iar bar letok highlight ko ikijjien accomplishment ko ear kōṃṃani. Ak ña ij letok wōt jet iaan men kein ear kōṃṃani. Ear tōmak ilo service ñan armej. Keememej iien eo iar etan kōnono ippān ñan kajutak Marshall Islands Mayor Association. Ej pād ekar etal ñan Washington, New York ñan kōṃṃane address eo an jinoin tata. Im ej call tok im ba ej rilep eo ṇe. Kōnke council kaṇe kab mayor raṇe rej frontliner ñan outer island community ko. Im jouj im postpone kōpeḷḷọk ṇe, launch ṇe an Marshall Islands Mayors Association, bwe ña ikōṇaan iwōj in address e. Ej kaalikkar ke eḷap an kea kōn armej ro ilo Ṃajeḷ in, aolepen Ṃajeḷ in. Ej tōmak ilo access, private sector access ñan ṃani, bwe ren maroñ in kōdepakpakḷọk peier ñan aer maroñ in kōṃṃani jerbal in business eo aer. Eñṇe ekar kajutak Marshall Islands Development Bank. Im ña ij ṃōṇōṇō bwe iien eo kōmjeañ ej kōṃṃane kakien eo ikijjien Marshall Islands Development Bank, ṃōttan ro ear ba in jerbal ippāer ilo kōṃṃane bank in, juon e kar lawyer eo ṇe kar Chief Justice ṇe Carl Ingram. Im technical armej ro, economic advisor eo ekar Doctor Gunasekara. Im juon technical expert jaar bōktok jān Europe kaṇ. Im kab kar Secretary an Finance ilo tōre in, kar Al Fowler. Im ej team eo ṇe raar kōṃṃan im form e. Im ejaake kakien ṇe an Marshall Islands Development Bank bwe jen maroñ in leḷọk im eḷḷọk pein kien in ñan jipañ im leḷọk opportunity ñan private sector eo. Ear tōmak ke bwidej eaorōk im bwe jen maroñ in kañōltok investor ro jān likin, bwidej ej aikuj secure. Ña ij tōmak ilo an kar jerbal ippān Mister Jerry Kramer ilo secure region, jān me ej ekkāle rainin, ṃōttan potential ko ñan economic development kab advancement an laḷ in ej ilo fisheries. Im jenaaj ḷọk etal im lale obween, elōñ net repair, elōñ obween load im unload ek. Im ikōṇaan ba ke ej ṃōttan kōttōpar ko an MIMRA kein. Ilo tōre in MIMRA eṃōj an secure juon an loan jān World Bank. Im ilo jerbal in cooperation, im jaar meḷeḷe ke PIA ej pojak in establish juon an joint venture. Im rej itōn kōṃṃan cold storage. Im kajjioñ in partner ippān ro jet bwe jen maroñ in export e ek ko waḷọk jān aelōñ kein im transship ilo aelōñ kein ñan ijoko likin. Tōmak im kajjitōk ke enaaj create job opportunities, enaaj kōkōṃanṃanḷọk economic development, im enaaj kadeḷọk private sector eo an. Ejja ilo jekjek in wōt ilo an company in kajjioñ in kōṃṃan an joint venture. MIMRA ej kajjioñ in kobaḷọk ñan an bōktok equipment ko me enaaj kōṃṃakajḷọk im kōṃṃan bwe en efficient ḷọk im effective ḷọk ad kōṃṃan loading im offloading in container. Im ej ṃōttan men ko rej aperan vision ko an kein. Im imaroñ in ba ke late Irooj Ḷapḷap kab President Amata Kabua ear juon eo me eṃwilaḷ im aetok vision eo an. Jej kōṇaan in kōṃṃan rainin company ko me jān likin ewōr wa aer purse seine eo, ewōr wa aer baḷuun in bwilọk ek. Ak men kein raar pād ippān ilo tōre ko. Ekar wōr wa adeañ fleet in longline. Ekar wōr ad president im ekar wōr ad baḷuun. Ak problem eo, vision ko an ñan ad maroñ in kar implement e, ekar jabwe armej ijjañin. Im jej būroṃōj bwe aolepen kōttōpar ko an ejjab maroñ in loi bwe errā rej waḷọk rainin. Ear tōmak ke ilo ad negotiate compact ṇe, eaorōk bwe jen kōṃṃan koṇ bwe laḷ eo me ekajoor economically, powerful ilo jeje in defense and military. Im eñṇe jaar enter into compact agreement ippān United States. Jet iaan men in kōttōpar kaṇe ilo compact negotiation ṇe, ej kajjioñ in kakajoorḷọk relationship in ad. Address e, allo ke Bar juon alen kwaar eṃṃool, Mister Minister, kōn meḷeḷe ko kwaar kwaḷọki ilo ad eṃṃemej Father of the Nation, Irooj ḷapḷap im President of the Kabua. Joḷọk wōt bar jidik, a good man is a good woman. Ṃōj ña ikōṇaan kile lejeḷā eo kab First Lady eo bwe jejeḷā aolepen kōttōpar kein an President adwōj. Ekar kōn jijet jutak ko an im advice ko an. Kile ilo iien in. Koṃṃool tata Andre. Bar juon alen kwaar eṃṃool Minister kōn naan ko kiiō. Naan eo kein karuo ilo jibboñ rainin im eaorōk ej ja ṃōttan wōt rainin, enaaj itok jān the Honorable Minister Jiba B. Kabua, Minister eo ad ilo Works, Infrastructure kab Utilities, im ej ṃōṃaan maroñroñ eo kiiō ñan nukun in kab baaṃle in. Inaaj kiiō kōtḷọk iien in ñan Honorable Minister Jiba Kabua. Jattoor ṃokta mejaṃ. Ṃokta, iọkwe koṃ aolep kajjojo. Ewōr jidik naan raar kōpooje bwe in bōktok. Im inaaj kōnono jān pepa kein raar kōpooje. Im naan eo ekadu, ak inaaj kajjioñ joñan wōt aō maroñ kaitokḷọk ñan kōj kajjojo, ñan baaṃle ko ad, ñan community ko ad, ñan kien eo ad rainin. Im ikōṇaan barāinwōt kobaiktok ilo kōḷmānḷọkjeṇ in, kaṃṃoolol, kile President, kile ra eo juon ilo government. Barāinwōt bōk iien in ñan aō kile irooj ro ad, ro irooj ro ilo Iṃweo Irooj. Ekoba ro ṃōttaer, meñe rej jako ijin ak irooj ro jet ṃōttaer ilo mọjān ko aer. Ikōṇaan bōk iien in barāinwōt kile jet iaan senator ro rej pād ijin an Nitijeḷā, jet iaan member in cabinet. Eḷaptata koṃ ar kobatok ijin im joḷọk iien ko ami ilo rainin bwe rainin holiday. Ak juon in eṃṃan in ad ioon doon im ij kōnono ilo aō ṃōṇōṇō bwe jeḷā lo koṃ ej juon men in kakajoor ad kōḷmānḷọkjeṇ kōn jerbal. Im Ikōṇaan bōk iien in kaṃṃoolol aolep ri jerbal ro an kien raar bōk kuṇaer ñan kōpooj rainin. Juon bar kile ikōṇaan kōjenolọk Deputy Chief of Mission eo an, ikōṇaan kile. Ikōṇaan kile Ambassador an Japan, ebedejin, an Taiwan, an New Zealand. Ro me rej resident ambassador im chief of missions. Ak ilo iien in, ilo etan President, ikōṇaan barāinwōt kile im kaṃṃoolol ro me raar itok jān likin, ālikin an peḷḷọk border ṇe. Im eḷap ad ṃōṇōṇō in welcome e tok Ambassador an New Zealand. Jej kab baj lotok ilo wōden bwil kein. Im ebar lōñ mej kāāl, kajjirere im lo er, im ilo etan President ij bar welcome e tok koṃwōj ñan iien in, ñan Ṃajeḷ in. Kaṃṃoolol bwe koṃ ar kobatok ilo iien in bwilōñ, bwilōñ kōn kain ceremony kein jej kōṃṃani. Ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk wōt ikōṇaan kōmeḷeḷe jidik kōn ṃanit. Ṃanit eo ilo lōb, ilo ṃool lōb eo en kar jab erreo in de ilo ṃantin Ṃajeḷ. Jej jab karreoik lōb ak wūleej. Ṃae iien eo ebar itok juon ri mej, jej kab bar ello etaṃ bar karreoiki. Im ikōṇaan ukōt men in ñan kajin pālle bwe jar kaṇe ren bar meḷeḷe kōn ṃanit kein ad. Reḷak itok, rej kajjitōk etke āindein men eo. Ak ñe koṃeañ maroñ āinwōt aō kab ekaetokḷọk aō kōnono. Im eñe, kōn ke en wōr meḷeḷe, im kiiō ña ij kiiō kajin bwe jen juon wōt minit, im eñiō. Ilo etan President, in behalf of the President and the family, I would like to take just one short minute to explain custom that in strict Marshallese custom, we wouldn't be here like this except for burying somebody, and that this graveyard shouldn't be this clean. This is the custom until somebody dies in the family and we come and clean it up. This is the way the custom is. And one other coincidence is that first president, the man inside that cement box, he has a burial place out in Laura. It's a family tribal burial land. And why is he buried here? I believe this is a plan that he had with my mother, who is still alive. And the reason was because my mother is not from Mājro. So she's a total stranger to the rights of the land. And by burying the president here, it also enabled opportunities for other ideas, such as the idea of government to create a memorial event. And this event today has been repeated for several years, and I find myself always in this podium saying something about some information connected to the custom and, of course, connecting the family to express our gratitude and to show that the mother and the siblings are also honored to have this and to witness this event that government has organized. So on behalf of the family, I would like to take this opportunity to thank the government for this, as well as to share the information with our new friends. Im kiiō, back to Marshallese language, in bar kōnono jidik kōn baaṃle. And one of the member is him, the first president. I like to speak a little bit about what I know and what some of us in the family know and we have pulled together, including friends that work with him and express their point of view, sometimes to some of us in the family, sometimes to me, about how the first president worked with people, what kind of a man he was. And I like to share this during this time, that he was born to circumstance that probably were never imagined that he would have met. But he rose to those challenges, and he also taught us how it is important to have friends. One of the things that I learned from him is that you need to have friends, and that friends are never earned. And this line goes back long, long time ago too. And you might think I'm trying to philosophize, but it is true. It belongs to one senator in the Roman Senate who said, "Friends are never earned. They are gifts from the loving God." Eṃōj kain jekjek ko kein me ḷōḷḷap eo ej jerbal kake, ba you need to have friends to get things done. So he was able to reach people, and he said also reach people at any level. Rich people, smart people, reach them, learn from them. And we still have many opportunities ahead to learn. I want to thank the Minister of Finance, Minister Wazek, for his remarks and the history he had given us. At this time, I would also like to inform this audience again that one of these days, we will compile all the information one or many people have about First President, and we will combine our family information and give these to somebody to write a biography. And we have already discussed in the family to authorize such person to write the biography. There's a portion for the family to compile, and of course a portion for his career as a politician and as a customary also leader. Right? Ikōṇaan ej ilo etan baaṃle in wōt bōk iien in im kaṃṃoolol Juon wāween koṃij lo im ejami ekāāl ilo meḷan in, im kaṃṃoolol in ej kōn an eṃṃanḷọk deḷọñtok ṇe ilo iaar ṇe tok ñan Ulići, im toḷọk